قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. السلام على رسول الله، أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته, аявлу къардашлар. Гьали каникуллар да болду, яшлар школагъа да бармай, экзаменлер берип тюгюл эсе. Гьали экзаменлерден сонг ата-аналар да ойлашадыр, къардашлар, яшларыбызны къайда салайыкъ, не ерге салайыкъ деп айтып. О саялгъа алдан окъ эс тапдырмакъ сююп, къардашлар, яшланы илму охумагъа салма тарыкъ, мадрасагъа йиберме тарыкъ деген затындан, шу муратдан, шу ниятдан, къардашлар, бугюнгю ваъза-насигьатны илмуну гьакъында этмекни тийишли гёрдюм, къардашлар. Мугьаммад алайгьиссалату вассаламдан гелген бир гьадис бар, къардашлар. Бек агьамиятлы, бек тергев бермеге тийишли болгъан гьадисдир. Онда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لا فقر أشد من الجهل». Билимсизлик йимик, илмусу ёкълукъ йимик, дагъы артыкъ уллу пакъырлыкъ, языкълыкъ болмас деп айта. Акъча булан, мал булан, мюлк булан ярлы болгъан бир зат да тюгюл, къардашлар. Илмугъа бакъгъан якъда, динге бакъгъан якъда, билимге бакъгъан якъда билимсиз болмакълыкъ. Шончакъы уллу затдыр, къардашлар, бу билимсизлик деп айтагъан зат. Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу билимсизлик деп айтагъан уллу языкълыкъ, уллу пакъырлыкъ болмакъ саялгъа, шугъар, илмугъа бек тергев бере болгъан. Башгъалагъа да эс тапдыра болгъан, къардашлар. Биз англайбыз, ислам динде болуп болмай илму болмаса, билим болмаса, къардашлар, ислам динни гележеги ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шугъар бек тергев бере эди. عن النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелди. Китаплар айта: «وإن لكل شيء عمادا». Гьар бир затны оьзюню багъанасы боладыр, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. Уьйлени чарлагъы кюрчюлерден, тамлардан уьстюнде токътагъанда йимик, гьар бир затны оьзюню багъанасы боладыр, дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «وعماد الدين», ислам динни багъанасы, оьзю болмаса ислам дин болуп болмайгъан зат, «الفقه», ислам динге бакъгъан якъда адам англавлу болмакъ, алимли болмакъ, билимли болмакъ деп айтды. Ай, илмуну охумакълыкъны, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам илмуну болдурмакълыкъны тенг этип бирче сёйлей, къардашлар. Ай, мунда айтмагъа сюе, гележекде дин болгъанны сюе бусагъыз, гележекде иман болгъанны сюе бусагъыз, сизин арагъызда гележекде сизин авлетлеригиз, сиз намаз къылагъанда йимик, динни юрютегенде йимик, оразаны юрютегенде йимик, сизин авлетлеригиз де шолай динни юрютгенни сюе бусагъыз, бугюнден башлап динге тергев берип, яшларыгъызны имангъа, динге уьйретигиз. Иман динни багъанасы илмудур, илму болмаса, гележекде авлетлеригиз арасында дин болмажакъ деген затны айтма сююп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ислам динни багъанасы الفقه, динни англайгъан болмакъ, билимли болмакъ деп айтды, къардашлар. Шончакъы да шулай уллу, бек тергев бермеге тийишли болгъан затдыр, къардашлар, ислам илму деп айтагъан зат. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: билимсизликден артыкъ дагъы уллу амалсызлыкъ, пакъырлыкъ, языкълыкъ болмас деп айта эди. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаларына ваъза-насигьат этеген заманда шу илмугъа бек тергев бере болгъан. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه, Абу Саид аль-Худри, Аллагь разилиги оьзюгер болсун, Пайхаммар алайгьиссаламны уллу асгьабаларындан бириси, бу айта. عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген гьадисни эсгере болгъан, къардашлар. О гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта эди: «أفضل الأعمال على ظهر الأرض ثلاثة». Ерни юзюнде лап да сыйлы затлар уьч зат дей, уьч зат деп айта болгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Биринчиси, طلب العلم, илмуну талап этмек. Экинчиси, والجهاد والكسب, экинчиси, къазават этмек Аллагьны ёлунда, уьчюнчюсюнде гьалал касбу деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам. Къарагъыз, гьалал касбу нечик уллу затдыр. Гьали шу уьч де зат арасында биринчи ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген илмуну талап этмек. Гьали шу не учун, не зат саялы бу дюньяны ичинде лап да сыйлы болгъан зат арасында шу илму геле деп айтып, шулай сорав тувулса, шу соравгъа жавап берегенде йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю сёзюн узата туруп айта: «لأن طالب العلم حبيب бола. Неге булай мунча сыйлы болгъан илмуну охугъан адамлар, динни билмеге сюегенлер, мутаалимлер не учун сыйлы бола деп айтып сорав берилсе, шо соравгъа жавап берегенде Пайхаммар алейгьиссалам айта: неге тюгюл эсе илмуну талап этегенлер Гьабибуллагь, Аллагьны гьабибидир, Аллагьны досудур, Аллагьны ювукъ болгъан адамыдыр дей, къардашлар. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: Халилуллагь, Аллагьны халили деп айтып, илмуну талап этегенлеге де Гьабибуллагь, Аллагьны гьабиби деген атны къоя деп айтып эсгерип геле, къардашлар, мутаалимлер. Шулай сыйлы адамлар, къардашлар, мутаалимлер. Шу кюйде мутаалимлер, къардашлар, сыйлы болгъанда йимик, шо яшланы аталары, аналары, мисал учун, мен бугюн сизге ваъза-насигьат этген заманда, валлагь, Ислам гьажи жумагюн болгъан заманда, яшланы бу юртдагъы мадрасагъа салма тарыкъ, Буйнакск шагьаргъа сентябрь болгъан заман онда салма тарыкъ деп, шо ваъза-насигьат этген эди деп айтып, къызы буса къызын чакъырып, уланы буса уланын чакъырып, шолагъа ваъза этип, насигьат этип: «Гьей яшым, Аллагьны сыйлы къулларындан болмагъа сюе бусакъ, бизин тайпа-тухумубуз ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында бетибиз къара болмай, ярыкъ нюрлю болгъан сюе бусакъ, гьей яшым, сен илму охума тюш», — деп айтажакъ шо ата. Шо ата-ана, мен айтгъан кюйде, авлетине шо къайдада ваъза-насигьат этсе, шо авлети онда охумакъ булан Гьабибуллагь, Аллагьны гьабиби деген шо сыйлы атны къазанагъан йимик, къардашлар, шо ата да, ана да шо сыйлыны къазанады. Китапларда языла чы: «Даллун алал хайри кафаилигьи». Яхшы затгъа, тюз затгъа, яхшы затгъа тюзлейген адам яхшы ишни этгенден йимик зувап къазаныр дей. Муталим болуп, Аллагьны гьабиби болгъанда йимик, атасы, анасы бугюн мен ваъза-насигьат этгенде йимик, уьюгюзге барып, яшларыгъызны алдыгъызгъа чакъырма чакъырып, сен, иншаллагь, бугюнден башлап Халимбек оглу мадрасасына барып, шонда Къуран охума баражакъсан. Каникуллар заманында шонда яшлагъа дарслар бере, иман-динге уьйретежек, айрокъ Къурангъа да уьйрете, уллулар болсун, гиччилер болсун, къызлар болсун, уланлар болсун, башгъалар ёкъ. Сен барайыкъ мадрасагъа Къуран охумагъа деп айтып, юртдагъы мадрасагъа йиберсе. Артда сонг сентябрь болгъан заманда 9-нчу битген буса, яда 11-нчи битген буса, иншаллагь, сен сентябрь болгъан заманда илму охума баражакъсан деп айтып, атасы яшны эсине салып, эс тапдырып, шулай тюзлеген заманда, китапларда айтагъангъа гёре, къардашлар, шо ата да, шо ана да Гьабибуллагь, Аллагьны гьабиби, Аллагьны досу болур, къардашлар. Уллу даража, кимге буса булай даража берип болагъан зат тюгюл. Булай даражалар болгъандан сонг, муну къутгъарма къоймай, тутма герек гьазиринден, къардашлар. Ани Наби алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелген гьадис бар. Ман талабал илма, къарагъыз, илмуну талап этмек гючюню гьакъындан. Ман талабал илма ли гъайриллагь лам яхруж минад дунья гьатта яъти алейгьил илм фаякуну лиллагь. Эгер де инсан илму охума барагъан заманда, олар шу илмуну охумакъны гележекде халкъгъа пайда болсун, олай болсун, булай болсун деген, Аллагь биллагь учун деп айта, юрегинде нияты ёкъ. Бар ишге тюшген. Башгъалар да тюше, мен де тюшемен. Яда буса башгъа ойлар, пикрулар булан, дюнья маишат саялы тюше, яда башгъа оьзге зат саялы тюше. Шу къайдада шу ниятына тюшюп къалса, Аллагь биллагь учун деген нияты ёкъ буса да, къачан буса бир заман шу илмуну ёлуна тюшген адамны юрегине Аллагьу Таала Аллагь биллагь учун деп айтагъан ниятны салмай къоймас деп айтды. Шо илмусуну баракатындан Аллагьу Таала шо адамны юрегинде ниятын тюзлемей къоймас дей. Шолай баракатлы затдыр, къардашлар, илмуну охумакъ, илмуну талап этмек. Даже охума салагъан заманда гёземелик болуп къалса да, шо илмуну баракатындан Аллагьу Таала шо ниятын тазалар деп айтды. Ва ман талабал илма лиллагьи таала фагьува касаими нагьаригьи ва къаими лаялигьи. Шолай ниятындан, Аллагь учун деп айтып нияты болгъан заманда, шо адамны гьалы гюндюз сав гюнлеринден оразалар тутуп, сав гечелеринден ибадатларын оьтгерген адамгъа болагъан савап язылар деп айтды дей. Гьали къарагъыз, нечик уллу затдыр. Олай болгъан сонг биз англайбыз, шо яшларын мадрасагъа йиберсе, яда шо мадрасагъа йиберген адамдан башгъалыгъы ёкъ, къардашлар. Шолар гьар басгъан абаты, гьар алгъан пусу, тынышы, бары зат ибадат болуп токътайды, къардашлар. Шо яш уьстюне къарап туруп, уьстюне тербия этип тургъан чакъы, сёйлеп тургъан чакъы, гьар сёзю, гьар гьарпы авзундан чыкъгъан, гьар къарамакълыгъы, гьар тынгламакълыгъы, гьар бир этген иши ибадат боладыр, къардашлар. Гьали мунда дагъы да узата туруп айта. айта: «وإن بابا من العلم يتعلمه الرجل خير من أن يكون له أبو القبيس ذهبا فأنفقه في سبيل الله تعالى». Бек уллу зат, къардашлар. Гьали Абул Къубайс деп айтагъан тав бар Макка, Мадинада. Гьали Абул Къубайс деп айтагъан уллу тав. Гьали мунда айта, эгер де инсанны къырыйында Абул Къубайс деп айтагъан уллу тавну оьлчевюне гёре алтын бар эди буса, шу алтынны бирин де къоймай, барысын да мен Аллагь учун, Аллагьны ёлунда харжлайман деп айтып, мисал учун, пакъырлагъа харжлай, мискинлеге харжлай, мадраса этегенге харжлай, ёлланы онгармагъа харжлай, не билейим, гьар бир халкъгъа пайдалы болгъан затлагъа учун харжлай, яда давлар, къазаватлар учун харжлай. Аллагь биллагь учун деп айтып харжлагъан адам йимик, шулай уллу савап язар дей Аллагьу Таала. Уллу тавну Аллагьны ёлунда харжлагъан йимик уллу савап язар шогъар. Не заман язар? Эгер де шо мадрасагъа баргъан заманда, илму охума баргъан заманда, не илму болса да, башгъа ёкъ, Къуран охув болсун, Къуранны правилаларын уьйретмек болсун, яда шариат илмулар болсун, яда грамматика илмулар болсун, не илму болса да, бир илмуну бёлюгюн уьйренген заманда Аллагьу Таала шо адамгъа шунча зувап язар дей. Мисал учун алайыкъ, къардашлар, илму охума мадрасаны Буйнакскиде гюнде беш дарс бола. Гьар дарсда тюрлю-тюрлю илмулардан бир бёлюк илмуну охуй. Каникулланы да тайдырса, выходнойланы да тайдырса, къардашлар, азында йылны ичинде 330 керен дарсгъа сама бара. Гюнде беш дарс болса, 330-ну бешге артдыргъан заманда, къардашлар, уже 1600-ге сама чыгъа. Ону да дагъы да 5 йылгъа артдыргъан заманда, къардашлар, 7000, 8000 бола. 7000, 8000 Абул Къубайс деп айтагъан уллу тавну оьлчевюне гёре алтынны садагъа этгендей зувап къазанар деп айта муталим адам. Мадрасагъа барагъан адам. Шо кюйде шолай даражалагъа етишер атасы, анасы, олар Ислам гьажи шулай бизге ваъза-насигьат этген, муна къарагъыз, мен де хырданым эл, кёп гюнагьларым менде бар, мен болмасын деп айтып, авлетим, юртдагъы мадраса болсун, шагьардагъы мадраса болсун, йиберген заманда ата шогъар тюз ёлгъа тюзлеген аталар, аналар шулай уллу даражагъа есип бола, къардашлар. Уллу ниъмат, къутгъарып къоягъан зат тюгюл, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген бир гьадис бар. يقول الله تعالى عز وجل يوم القيامة, ахыр къыямат гюню, о заманда Аллагьу Таала шу муталимлени, илмуну талап этегенлени сыйлай туруп, арив ерлеге салар деп айта, оланы сыйлай туруп. Сонг Аллагьу Таала айтар дей: «إني لم أجعل علمي وحلمي فيكم إلا وأنا أريد أن أغفر لكم على ما كان منكم». Аллагьу Таала айтар дей олагъа: «Шу дюньяда мен сизин ичигизге шу илмуну салмадым, шу гьакъылланы мен сизин башыгъызгъа салмадым, шу илмуну ёлуна мен сизин тюзлемедим. Шо ёлгъа тюзлегинче алдын мен сизин этген гюнагьлардан гечмекни сююп тюгюл эсем», — деп айтды. Гьали биз охугъанланы гёрсек, муталимлени гёрсек, мадраса юрюгенлени биз гёрсек, къардашлар, биз де англама герекбиз. Аллагьу Таала шу адамлагъа айрыча рагьму этме сююп, шу ата-аналаны, аналаны юрегине салгъан яшланы мадрасагъа йибермеге, шу мадрасагъа яшлар да юрюп де тура, къардашлар. Аллагьу Таала шуланы гюнагьына гечмекни сюйген саялы геле, къардашлар, барысы да. О саялы тюгюлмю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «من أحب أن ينظر إلى عتقاء الله من النار». Ким жагьаннемни отундан къутулгъан, азат болгъан адамлагъа къарама сюе буса, «فلينظر إلى المتعلمين», муталимлеге къарасын деп айтды дей, къардашлар. Аллагьу Таала рагьму этген, гюнагьланы гечген, Аллагьу Таала оьзюне яхшылыкъ этмеге сюеген талайлы къуллагъа къарама сюе бусагъыз, мадрасагъа юрюп турагъан, Къуран охума барагъан, илму охугъанлагъа къарагъыз дей. Гьали ант эте туруп айта Пайхаммар алайгьиссалам: «فوالذي نفس محمد بيده». Аллагь учун мен, мени нафсым Аллагьны алдында оьзюню ихтиярында болгъан, мени есим, мени яратгъан бир Аллагьыма ант этемен дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта. «ما من متعلم يختلف إلى باب عالم إلا كتب الله له بكل قدم عبادة سنة». Гьеч адам, мутааллим, дарс берген муаллимни, алимни эшигини алдына бармас. Мисал учун, мадрасагъа барагъан заманда классыны эшигини алдына бармас. Яда, мисал, илму охугъан мадрасагъа барагъан заманда муаллимни алдына бармас, эшигини алдына токътамас, артына токътамас. Аллагьу Таала шонда баргъынча алдын гьар басгъан абатына бир йылны ибадатыны савабын язып тюгюл эсе. Шу эшигини алдына барып токътагъынча алдын гьар басгъан абатына Аллагьу Таала шулай саваплар язар дей. Дагъы да Аллагьу Таала гьар басгъан абатына, уллу зат, къардашлар. Йыллар булан бара мадраса, нечик уллу даража болма герек яшлагъа, ону ата-анасына да. Гьар басгъан абатына Аллагьу Таала шагьарда, женнетлерде уллу шагьарлар тигер дей. Женнетлени ичинде Аллагьу Таала шо муталимге уллу шагьарлар тигер дей. Ё, алдына о адамгъа женнетде сююнч берип тура, къардашлар, муталимлеге, муталимни йиберген ата-аналагъа. ويمشي على الأرض والأرض تستغفر له. Шу ерни уьстюнде юрюген заманда топуракъ Аллагьгъа айтар, топуракъ Аллагьгъа тилер: «Я Рабби, гьей Аллагьым, шу муталим сени уьстюнге гелип тура дагъы, сен шуну гюнагьларын геч дагъы», — деп тилер дей. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «من جاءه أجله وهو يطلب العلم لقي الله ولم يكن بينه وبين النبيين إلا درجة النبوة». Илму охуй туруп адам оьлмес дей. А муну гьали муталим болмакъ деген заманда арз этдим тюгюл, къардашлар, яшлар школагъа барагъанлар муталим бола, уллулар муталим болмай деген зат ёкъ мунда. Бары халкъгъа геле. Адам муталим болуп, илму охуй туруп, шуну талап эте туруп оьлмес деп айта. Аллагьу Тааланы ёлукъмас. Шо Аллагьны алдына токътагъан заманда шону да пайхаммарланы арасындан бир даража башгъалыгъы болуп тюгюл эсе. То есть Аллагьу Таала шо муталимге шончакъы уллу даражалар берер, гьатта пайхаммарлыкъ деген атдан къайры бары оьр даражалар, сыйлы даражалар Аллагьу Таала шо муталимге берер деген зат. Гьали бир-бир хабарлар бар чы, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Эгер де мен ахырынчы пайхаммар болуп, пайхаммарланы печаты салагъан пайхаммар мен болмагъан эдим буса, менден сонг дагъы пайхаммарлар болмайгъан кюйде, менден сонг Умар асгьаба пайхаммар болар эди», — деп айта. Умар асгьабаны гьакъында айта, къардашлар. Шону йимик шу гьадисде де айтмагъа сюе. Шо муталим де, илмуну талап этеген адам да пайхаммарланы арасында бир даража болур. То есть пайхаммарлыкъ деген ат болур. Пайхаммарланы болур шо пайхаммарлыкъ деген аты, а муталимлени буса о ат болмас. Тек къалгъан бары даражалар Аллагьу Таала муталимлеге бере деген зат. Шону йимик ата-аналагъа да шулай сыйлыкълар бермеге бола. «دال على الخير كفاعله» дей чи. Яхшы зат тюзлеген адамгъа яхшы иш этгенден зувап бола деп айта, къардашлар, башгъа гьадислерде. Аталагъа да, аналагъа да шулай сыйлыкълар болажакъ, авлетлери ваъза-насигьат этип уьйге баргъан заманда яшларына айтып, англатып, тюз ёлгъа тюзлесе. Имам Ширази, рагьимагьуллагь, айта болгъан «Ал-Жамиъ ас-Сагъир» деп айтагъан китабында Айша разияллагьу ангьадан гелген хабарында: «من انتقل ليتعلم علما غفر له قبل أن يخطو», — дей. Абат алгъынча алдын, аягъын басгъынча алдын, юрегинде Къуран охума бараман деген къасты бар саялы, абат алгъынча алдын Аллагьу Таала шону гюнагьларын гечер деп айтды. Охумакъны нечик уллу даражалар болмай бола, къардашлар. Юрегинде шо мадраса барар эдим деген къасты, нияты, пикрусу бар болгъан сонг, Аллагьу Таала шо адамгъа шулай сыйлыкълар бере буса. Имам Табарани айта, «Ал-Муъжамул Кабир» деген китабында Абу Умамадан геле, къардашлар: «أيما ناشئ نشأ في طلب العلم والعبادة حتى يكبر أعطاه الله يوم القيامة ثواب 72 صديق». Гьеч бирев мадрасагъа бара туруп, ибадат эте туруп, уллу болмагъа деп айта. Къуран охума барып, уьйренме барып, яда илму охумагъа мадрасагъа барып. Гьали яшлар бар чы, хыйлы яшлар бар бизин юртубузда. Гиччиден берли мадрасагъа бара, шу мадрасагъа юрюй туруп уллу болуп къала, неме, къатынлар ала. Яда илму охуй туруп уллу болуп къала, къардашлар. Гьеч шолай бусурман адам ёкъ, эр гиши болсун, къатын гиши ёкъ болсун, башгъалыгъы ёкъ. Шолай яшлагъа, шолай авлетлеге Аллагьу Таала 72 сыддыкъны сыйлылыгъын берип тюгюл эсе. Сыддыкъ деп айтагъан адам, къардашлар, Абубакар Сыддыкъ разияллагьу ангьуну сыйлылыгъына етишген адамдыр. Муна атасы, анасы авлетин гиччиден берли мадрасагъа йибере туруп, шо гьакъыл-балыкъ болуп уллу болса, атасыны, анасыны яхшылыгъы саялы авлетлери де шулай сыйлылыкълагъа етишедир, къардашлар. Садагъа бек уллу затдыр. Садагъалар тюрлю-тюрлю боладыр, къардашлар. Гьали о садагъаланы гьакъында сёйлей туруп, ал-Имам Суюти, имам Суюти рагьимагьуллагь айта, къардашлар: «الصدقة بعشر على الفقير». Бир-бир садагъалар болур деп айтды дей имам Суюти. Бирин берсенг, онгъа артдырар Аллагьу Таала, дей. О не садагъадыр? Пакъырлагъа берген садагъадыр, дей. وب70 على الأعمى العاجز. Дагъы да бир-бир садагъалар болур, сен бирин берген заманда Аллагьу Таала ону 70-ге артдырар, дей. وبال1000 على الأرحام. Дагъы да бир-бир садагъалар болур, сен бирин берген заманда Аллагьу Таала ону 1000 керен артдырар, дей. Гьали бола, бай адамлар бола, къардаш-къурдашлары бола, гючю бар адамлар бола. Сен къардашларынга, ювукъ адамларынга берсенг, садагъа берген заманда, берген садагъангны Аллагьу Таала 1000 керен артдырар, дей. وب100000 على الوالدين. Этген садагъасы 100 000 керен артар, эгер де сен садагъаны атанга, ананга берсенг. Гьали гьаригиз ата-анасыны янына баргъан заманда, олар атам да уллу болгъан, анам да уллу болгъан, болагъан кёмегимни этейим деп айтып, арив зат, тюрлю зат алып, ата-анасына садагъа этип берсе, этген садагъангны Аллагьу Таала 100 000-ге артдырар, дей. وب1000 أي مليون على طالب العلم والعالم. Этген садагъаны Аллагьу Таала 1 миллионгъа артдырар, дей. 1 миллионгъа артдырар, дей. Кимге? Не заман артдырар, къардашлар? Эгер де садагъа берген заманда о илмуну охугъан муталимлеге берсе. Мисал учун, гьали шунда охугъан заманда олар мадрасагъа, булай садагъа этген эди, бир ящик помидор берген эди, башгъа оьзге затлар берген эди деп, мадрасагъа берген садагъаны эсгердик шунда, къардашлар. Гьалиги заманда лап да арив садагъаны ери, бермеге тийишли болгъан ери мадрасалар, къардашлар. Къарагъыз, этген садагъаны савабы 1 миллион керен артар, эгер де илму охугъан, илму охуп турагъан муталимлеге садагъа этип бермек булан. Мисал учун, мен Яхсайда имам болуп ишлейген заманда магъа сорайгъанлар болар: «Я Ислам-гьажи, садагъаны къайда берсем яхшы, неге берсем яхшы, садагъа этме сюе эдим», — деп айтып сорайгъанлар бола эди. Мен олагъа айтар эдим. Мисал учун, башлапгъы заманларда онча яшларым да ёкъ эди, бир арада заман гете туруп, 60-дан да къолай яш салгъан уланланы Буйнакск мадрасагъа хыйлы къызларым да бар эди. Гьатта мен къайтагъан заманда 23 уланым да бар эди. Яхсайда, Буйнакск мадрасада охуп турагъан 15 къызыбыз да бар эди. Мен шолагъа айта эдим: яшлар арасында харжгъа бакъгъан ерде гючю ёкъ яшлар бар. Эгер де сен садагъа этмеге сюе бусанг, сен магъа акъча зат бер, мен яшлагъа сен берген акъчадан алып, яшлагъа китаплар алып берермен деп айта эдим. Шолай айта туруп, булар арасында гючю ёкъ яшлагъа мен оьзюм къарап, зат этип, мадрасада охума тарыкъ, илму китаплар, затлар тарыкъ болуп къалса, мен яшлагъа сорап, ахтарып, яшлагъа илму китаплар алып бере эдим. Гьатта уллу китапланы арасында бир алты-етти Фатгьул Бари деген китап алып, бирлерине Ибну Гьажар деп айтып уллу китап алып, Аль-Фикъгьу ала мазагьиби арбаа деп айтып бир дёрт де мазгьабны гьакъына гелген китап болуп, гьатта бириси садагъа берген заманда гьажгъа бардым, уьйлени сатгъан эди, 800-900 доллар берген эди. О заман бир эски уьйлер эди. Гьатта бары акъчаны бирине къоймай, межитге, шо библиотека болсун деп айтып, шо китап алып салгъан эди, къардашлар. Муна шулай муталимлер бар буса, юрт ичинде охугъанлар бар буса, этме сюйген садагъалар, лап да яхшысы ери шо муталимлеге садагъа этмек. Мадрасада охугъан муталимлер бармы, Къуран охугъанлар бармы? Шолагъа садагъа этмек. Мадрасаны содержаниесине садагъа этмек. Шо мадрасаны содержаниесине этилген садагъа лап да асил, лап да яхшы садагъалар, къардашлар. Шону, шо садагъа этме сюе буса, муталимлер, затлар бар, къардашлар, юрт ичинде охуп турагъан, шолагъа, ма, сагъа акъча беремен, сагъа тарыкъ затланы ал деп айтып, шолай садагъа этсегиз, иншаллагь, лап да арив, ахыратыгъызгъа пайдалы затдыр. Неге айтаман? Мисал учун, къардашлар, гьали мен сизин алдыгъызгъа чыгъып, китапланы язып, ваъза-насигьат язгъанман, шу китапланы алып. Шо муталимлер де, арада заман гетген заманда шолар да халкъны алдына чыгъып, ваъза-насигьатлар этежек, сиз этген садагъаны алгъан китаплардан. Шо ваъза-насигьат этген адамгъа болагъан эм савап, шо садагъа этген адамгъа да болажакъ, къардашлар, садагъа. Савабы. Пайхаммар алейгьиссаламны гелген гьадисде: «تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية». Сиз бусурман охувланы охугъуз, бусурман охувланы охумакъ Аллагьдан къоркъмакълыкъдыр, дей. То есть, бусурман охувгъа барагъанлар гёрген заманда биз англама герекбиз, эгер де шону юрегине Аллагьгъа бакъгъан якъда къоркъув болмагъан эди буса, шону атасы, анасы ваъза-насигьат эте, авлетин мадрасагъа охума йибермежек эди. Илмуну талап этмек ибадатдыр. ومذاكرته تسبيح. Илмуну гьакъында, охувну гьакъында сёйлемек. Мисал учун, гьали мадрасагъа йибердигиз яшыгъызны. Чакъырып яшны айтасан: «Сен мадрасагъа бардынгмы? Дарсынгны айтдынгмы? Яда айтмадынгмы? Не этдинг сен?» Деп атасы, анасы авлетлени уьстюнде тергев этип, контроль этип турмакъ, шо да тасбигьдир, ибадатдыр, къардашлар. والبحث عنه جهاد. Шону гьакъында дискуссия этип, бу булай яда олай деп айтып, илму уьстюнде дискуссия этмек де, шо да къазаватдыр. Билмегенлеге илмуну билдирмек садагъадыр. Тийишли адамгъа шу илмуну бермек Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген шулай асил ишлердир. Неге? Неге тюгюл эсе, илмуну ичинде гьалалны, гьарамны уьйретмек бар саялы. ومنار سبيل أهل الجنة. Илму охумакъ, мадрасагъа йибермек, шо инсанны бетин ахыр къыямат гюн о заман ярыкъ этеген бир май чырагъыдыр, дей. وهو الأنيس في الوحشة. Янгыз къалгъан заманда, мисал учун, къабурда инсан янгыз къала. Янгыз къалгъан заманда шону йыбандырагъан бир йыбанчыдыр илму. وصاحب في الغربة. Янгыз къалгъан заманда, ят ерлеге, къыргъа чыкъгъан заманда оьзюню къырыйында герти инамлы ёлдашдыр. والمحدث في الخلوة. Ялкъмагъа къоймайгъан бир ёлдашдыр илму. ودليل في السراء. Инсанланы яхшы затгъа, тюз якъгъа тюзлейген ишдир бу илму. والمعين على الضراء. Къыйынлыкъгъа тюшген заманда оьзюне кёмек этеген кёмекчидир илму. والسلاح على الأعداء. Душманлагъа къаршы токътамагъа оьзюне гюч береген затдыр илму. وزينة عند الأخلاء. Оьзюню ёлдашлары къырыйында токътагъан заманда, жамаат янында токътагъан заманда адамны арив гёрсетеген затдыр илму. يرفع الله به أقواما فيجعلهم للخير قادة. Шо илмугъа тергев береген алимлер бар чакъы, илмуну уьстюнде ишлейген адамлар бар чакъы, жамаат шо илму охувну уьстюнде шо тергев болуп, мисал учун, биз дейик, гьали мадрасалагъа биз нечик тергев беребиз? Алгьамдулиллагь, каникуллагъа яшлар йибер деп айтып, телефонлар, затларда билдирген заманда, машаллагь, хыйлы къызлар къошулду, хыйлы яшлар къошулду, къардашлар. Шулай илмугъа, охувгъа тергев берген заманда Аллагьу Таала шо халкъны, шо илмуну охугъанланы башгъа жамаатлар арасында башчы этип салар шо жамаатны деп айтды. وأئمة تقتفى آثارهم. Шоланы артында башгъалар тюшер, олар этген яхшы амаллар башгъалар да этмеге къарар, олардан уьлгю алма къарар. وينتهى إلى رأيهم. Оланы айтгъан мнениясын, гьакъылына тынглар. حتى ترغب الملائكة في خلتهم. Гьатта, къардашлар, ерни юзюнде гезип турагъан, айланып турагъан малайиклер барысы да гьашыкъ болур деп айтды. Шо илму охугъан, илмугъа тергев береген, оьзюню ичинде мадрасасы бар жамаатны къырыйында турмагъа гьашыкъ болуп, малайиклер де айланар шо халкъ булан бирче деп айтды. وتمسحهم بأجنحتهم. Гьатта къанатларына сыйпалап туруп, къырыйында тутаймас шолар малайиклер. يستغفر لهم كل رطب ويابس. Гьар бир къургъакъ отуна, гьар бир сувуна байлавлу болгъан, дюнья ичинде яда башгъа алам ичинде бары да зат Аллагьгъа айтар: «Гьей Аллагьым, шу илмуну талап этегенлер, шу илмуну сюегенлер, шолагъа, халкъны яшларын шу ёлгъа тюзлегенлерин гюнагьларын, Аллагьым, геч къара», — деп айтып, бары да жаны ва жаны ёкъ бары да зат Аллагьгъа тилер дей. وحيتان البحر وهوامه. Гьатта денгиз ичинде тюрлю-тюрлю балыкълар, башгъа оьзге жанлар, къурун ичинде бары жан-жаныварлар барысы да Аллагьгъа тилер дей. Неге? لأن العلم حياة القلوب من الجهل. Неге? Неге тюгюл эсе, илму, охув, билим, билимсизликни юрегинден тайдырып, адамланы къоччакъ этеген шулай яхшы ишдир дей. ومصابيح الأبصار من الظلم. Къарангылыкъгъа тюшюп, гёзлер гёрмейген заманда гёзлерини нюрюдюр дей илму. يبلغ العبد بالعلم منازل الأخيار ودرجات العليا في الدنيا والآخرة. Дюньяда да, ахыратда да Аллагьу Таала шо адамны, шо илмуну сюеген, илму охуйгъанлар, мадрасагъа мударрислер, яшларын йибереген аталар, аналар, о барысын да дюньяда да, ахыратда да даражаларын оьр этер деп айтды дей. Гьатта, وهو إمام وعامل تابعه يلهمه السعداء ويحرمه الأشقياء. Аллагьу Таала оьзюне яхшылыкъ сюйген талайлы къуллар, мисал учун, гьали мен сизге ваъза-насигьат этген заманда, шолар шу илмуну ёлун танглар деп айтды. Аллагьу Таала биревге яхшылыкъ этме сюйген заманда, талайлы къуллар шогъар тергев бермес деп айтды. О саялы, къардашлар, сизге барыгъызгъа тилев. Нечакъы боламсакъ да, гьали каникулну заманы да гелген, яшлар да уьйде. Биз яшларыбызны нечакъы боламсакъ да мадрасалагъа йиберейик. Бирев де къоймай, эргиши болсун, къатынгиши болсун, яшлар мадрасагъа йиберейик. Дополнительно гьали биз телефонларда да объявить этип билдирме билдирген эдик. Яшланы имангъа, исламгъа, уллу болсун, гиччи болсун, барысын да уьйретежекбиз деп айтып. Къурангъа да гелсин, иман, ислам динин де уьйренсин, Артда сонг тогъузунчу яда 11-нчи класс битгенлер бар буса, ата-аналар сизге тилев, уьйге баргъан заманда алдыгъызгъа авлетни де гелтирип, шогъар, шонда сёйлеп, илму охумагъа буйнасгъа салагъыз, яшлар. Я Аллагь, шунда биз этген ваъза-насигьатындан барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Шунда насигьат этген, къардашлар. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ, къардашлар.